Tugicokera na nteto nkuruki, akari ba gicigo kia Tharaka ni bakuromba thirikari kwija na mpwi kujukiria matagaria ja kiwatho baria baingirite nduuji bwa ruguru na gutiga akari ba Tharaka batina kinya ntanta ya ruuji. Buu bwijite o ndi miuro yonthe yumite ta Kathita, Thingithu, Ura na kinya Thanantu iria itigi itina kinya ntanta ya ruuji. Akari nabo barikurukira kinyamara gikinene ni wagi bubu bwa ruuji. Paul Kabithi gatutaririe. Imuuro gwa Thanantu. Wa miuro ntere cia Tharaka uria nkuruki gumbite kunyara ruuji ugatiga akari ba ntere ino cia Tharaka ya Naiti bena kinyamara kinene. Chuba wone muuro uyu burokari waumire tene, gwina mweri gwi mumo, tukurithia mburi, tukurithia ng'ombe, lakini itikwona bantu a kunyua, ni ithima tugukura. Chuba indi kamutungi aka ngutairira aga kinya gatie gintu gakugia ruuji, mbuji iria aga ndina etha ngitagira. Tukarangite ma tugiukuraga ithima. Na gukura ithima guku naku tukuri inya ruko mono. Nontu riria mang'oi makuja kunyuithia ithimani, mariria makaumaga, uriti gutarwira kithima ukethia kununka inya kwaru kununka, na mwana atikunyitwa ajirwe inya miba. Uria muuro gwa Ura, Thanantu, Thingithu kinya Kathita kiutha ti nau kabere toro nyara ruuji. Na kaugire gwote ni karugurirwa na ruuji ruuja rugwatwa kinya mieri iri rui rukabwa, rui rukabwa. Abu nendire bana iguru ti atuta. Ti ugu na aga kuuma ri, gutiirwa twonaga ruuji gwa mbura yaura yathira mieri iri rui rukabwa. Wora mwanka, indi mianka ni. Bena na iguru barugurire ruuji nontu ibo bakurima naru matuma bakaja twenderia marima ntiana goro ja muuro. Bakarima mpembe bakaja twenderia na, ena batwenderia tukaruga na mbina tutie ruuji. Na nontu akari ba ntere ino cia Tharaka North baingi baithagirwa bari ariithi ba nyamu cia ndithia. Ataitie na muuro uyu tiaga mburi ikuirite muuroni buta, kana ng'ombe, kana ing'oi. Nontu cionthe irinyua ruuji uku no tie banti kwona ruuji indi. Kinyamara na kingi kinene kiri macukuru ntere ino cia Tharaka North. Araho tiona tuikinya twa kuthamba njara untu buria ni ugwati bunene kiri ugima bwa mwiri. Bathiniagwa na rwana, macukuru indi gwa ugukwona nwabu utie ruuji, ingi nwaru bataga muuro uju bagekia matangini rwana rukanyunyaga. Indi kwi ruuji, na utie nwa gikari kia thirikari tukwonera gikirete aritwa ruuji. Aritwa kinyi bakuthina kuthi bamaragwa ugu kuuma kaiga kamwe kuthi ugu. Ikagitani waku batheretie ithima biria thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi yombire kwinja ntere ino bitoro baguna kagita gwa kariku. Ekire gatangi arauga antu bakanyua ruuji na utie ko nwabura kaumire utie nwa ruuji nwa rwa antu i. Indi gwachuba tuthima utu tukanyua ruuji ku na mburi tuganire. Tiira twakunda ruuji uku nwa katangi kenjirwa agu tuuragia ati tugurukia karumio no muntu umwe agatagira ruuji rwa mbura nyomba. Ajire ekira gatangi agwe kiuga agakaya na ruuji, anga imbo ndetete ruuji, aga ngaruka auga anga njuki ng'ee, anga njuki ng'ee, utie ruuji twona. Gatangi karia au na ikathitwe tembuki mwathu. Na ituragia, utie nwa muka mukuru apewa gatangi aka athie oteria ruuji rwa. Na iki tontu barutite mbitwa kiri thirikari gutigiri bagukuthakuthia na ramiro ino yumbite kwingirua. Urwa kindi ki tucwire kiguu na baitu kunyamara na kaarwa gutie gintu tugukura maigani kutheri. Kiri manyanya na iguru na agu na marigu. Ii, na utie gintu twi nakio na. Aro TV itwa na methi bwire thirikari ni ija turuguria ruuji tukunyamara. Tukuinya baitie gintu twi nakio gia kukunda ruuji aga. Ona biakuria turia na mbingi utie ruuji. Twitindane ura ng'a ikwaga ruuji. Muntu arija na kamutungi kamwe muuroni agatinda kung'arira. Ngi turikomana twinthe muuroni. Tukanjiria gutairira, gutairira na mitungi itiujura rua. Iro bwakwa thirikari ikeegua kiriro gia akari ba ntere ino cia Tharaka ya Naiti na nkuruki kuthi na mbere na kurugurira miro ino. Kiripotera Weru TV kuuma muuroni wa Thanantu, mbitwa Paul Ogwa Kabithe.